Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Koob Meej Yaj. Hnub no kuv tuaj ntawm no yog kuv yuav tuaj qhia ib qho uas tseem ceeb heev pub rau peb cov ua niam ua txiv uas nej nyob tom vaj tom tsev es nej nyiam mloog YouTube heev. Raws li twb tau ob peb lub vas thiv dhau los no, nej tau hnov tij laug Vam Txawj ib co video uas nej tsis hnov suab, es nej tsuas hnov hais suab Meskas los yog suab lwm yam lawm xwb, los yog ib txhia no ces nej yeej tsis hnov suab li. Thiab nrog rau tij laug Tsis Muaj nkawd los kuj muaj qee daim video uas nws kuj zoo li ntawd thiab. Nrog rau xib hwb Zam Ntoo los nws kuj muaj ib ob daim video kuj zoo li ntawd thiab. Thiab nrog rau tus tij laug hu ua Xeev Xwm Hmoob TV los nws kuj muaj ib ob daim uas nim no kuj tau hnov tsis hnov suab li ntawd thiab. Es hnub no kuv Koob Meej Yaj tuaj ntawm no ces yog kuv yuav tuaj qhia nej hais tias, yog thaum uas nej tsis hnov lawv cov suab lawm na, es nej yuav mus kho li cas nej thiaj li hnov cov suab lus ntawd no na. Ces kuv cov ua niam ua txiv nej laus lawm ces tej zaum nej yuav tsis paub, tiam sis kom nej cov me tub me nyuam pab qhia rau nej mus kho li no, ces nej tau mloog lawm na. Tsis hais kho hauv nej lub TV los yog nej lub computer los yog hauv nej lub xov tooj, nej mus kho li no xwb ces nej yeej mloog tau lawm. Es qhov uas tshwm sim li no mas vim rau qhov tam sim no YouTube siv AI coj los tswj fwm thiab saib xyuas peb cov YouTube video ntawm no lawm xwb. Ces tej thaum uas peb tso video rau hauv ces lawv cia li muab peb cov video no nkag tau tej yam uas zoo li no, uas yog nkag tau qhov uas lawv hais tias txhais lus lawm no na, ces peb thiaj li tsis hnov lus na. Es yog li ntawd kuv Koob Meej Yaj hnub no kuv yuav tuaj qhia rau nej, es kom nej mus kho li no ces nej thiaj li ua li no siv tau los yog mloog tau zaj video ntawd na. Yog thaum twg nej pom ib daim video uas nej pom xwb es nej tsis hnov lus na, ces yog daim video ntawd YouTube cia li muab tos mus tiv nkag mus rau hauv qhov uas lawv txhais lus lawm na, uas yog qhov liab liab uas kuv khij ntawm no na, ces nej cov video thiaj li tsis hnov lus na. Ces qhov uas nej yuav kho no ces nej yuav tau mus rau lub liab liab kuv khij saum no na, lub zoo nkaus lub hnub qub no na. Ces nej mus nias rau lub ntawd os. Thaum nej nias rau lub ntawd no ces nws yuav tawm ib co ntawv ntau ntau li no na. Ces nej mus nias rau ntawm kab liab liab lub circle kuv khij ntawm no na, es nej mus nias ntawm lub taub hau uas muaj tus neeg hais lus ntawm no na. Ces thaum nej nias qhov no lawm no ces nws yuav tawm muaj qhov auto dub no. Ces yog nej pom tus khij ib kab, tus check mark ntawm no na, yog nej pom li no no ces yog nws muab tso rau qhov auto lawm ces nej yuav tsis hnov lus na. Ces nej yuav tau muab pauv na. Ces nej yuav tau muab nias mus rau qhov uas nim no original no na. Nej nias mus rau qhov original kab saum toj na, tus check mark ntawm no nws yuav tsum nyob saum no, mas nej thiaj li hnov lus rau ntawm daim kab xev ntawd na. Ces qhov ntawm no yog qhov uas kuv qhia rau nej hais tias, yog thaum uas nej mus mloog ib daim video uas nej tsis hnov lawv hais lus li na, ces nej mus kho li ntawd ces nej yeej mloog tau lawv cov lus lawm. Ces tij laug Vam Txawj daim no ces kuv yeej mloog tsis tau thiab os. Ces kuv mus pom ces lawv muab ua li ntawd ces kuv thiaj li los qhia rau nej hais tias yog thaum twg nej pom cov video uas lawv hais lus tsis nrov lawm na, ces nej mus kho li no xwb ces nej yeej mloog tau lawv cov suab nyob rau hauv. Qhov uas ua li no no mas vim rau qhov tam sim no YouTube lawv siv AI coj los tswj fwm thiab saib xyuas rau peb cov video lawm xwb, ces nws thiaj zoo li no na. Es kuv hais qhia rau kuv ib zej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom phooj ywg hais tias, qhov ntawm no mas nws nyuam qhuav pib xwb os. Tab sis kuv ntseeg tias yav tom ntej no tej zaum yuav tshwm sim ntau li no rau peb cov YouTuber na. Es yog peb cov YouTuber nej leej twg ho raug qhov teeb meem li no no los nej mus kho li no thiab. Peb cov uas ho mloog no los nej mloog kuv daim video no thiab muab khaws cia kom zoo. Thaum twg yog nej ho mloog tsis tau no los nej thiaj li paub mus kho li no es nej thiaj li nim no kho tau mloog cov video ntawd na. Rau qhov tam sim no lawv siv AI coj los kho peb cov video xwb ces tej thaum ces lawv yuav muab ua li no lawm ces nws yuav nyuaj rau peb cov laus uas nej tsis paub ces nej yuav mus kho tsis tau mloog. Tab sis muab rau nej cov me tub me nyuam uas lawv paub ntaub paub ntawv mus kho rau nej thiab, es nej thiaj li yuav mloog tau na. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, kuv tuaj qhia me me li no rau nej xwb, kuv vam thiab cia siab tias nws yuav pab tau rau nej rau yav tom ntej no na, es peb mam li sib ntsib dua.